فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن ما زال حديثنا موصولا في شرح هذه المنظومة التي هي منظومة ابن أبي داود الحائية، على شرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله تعالى. قال المؤلف رحمه الله تعالى، أخنا qui se porte volontaire pour lire en arabe، les frères qui se porte volontaire pour lire en arabe، أخي tu veux lire؟ moi نعم بسم الله تفضل. Les deux premiers vers? Du début jusqu'à ce que je te dise stop. تمسك بحبل الله. تمسك. تمسك بحبل الله واتبع الهدى. واتبع الهدى. واتبع الهدى ولا تكو بدعي لعلك تفلح. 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 نعم. ودين بكتاب الله وسنة. وسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء. نعم، كيف بارك الله فيك. كي بخون الغلاف السويت اللي قال فولونتير انفولونتير، تفضل شيخ. ولا تكن في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهمي وأسجح. أتباع لجهمي وأسجح. ولا تقل القرآن خلقا قرأته، فإن كلام الله باللفظ يوضح. وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح. أحسنت، بارك الله فيك. يبقى لا غلاف تتو أفونا تعرفوا لا أحد آدم، بسم الله آدم. الفخير أتفضل. وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. Alors comme c'est un poème, on prononce les harakat à la fin. تعالى المسبح. تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح رواه جرير عن مقال محمد. عن مقال محمد تقول مثل ما قد قال في ذاك
تنجح. جميل، بارك الله فيك. آدم تبرشوا. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل. وكلتا يديه بالفواضل تنفح. وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح. نعم، جميل، بارك الله فيك. طيب، دونك قد توقفنا على قول المؤلف رحمه الله تعالى وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح. طيب، c'est-à-dire comme ils ont traduit ici et dit le contraignant descend chaque nuit sans dire comment. Allez, bon, le contraignant descend chaque nuit sans dire comment, c'est-à-dire de notre part, on n'a pas à chercher le comment, d'accord, le comment de sa descente chaque nuit. Magnifié soit l'unique et le très loué. Taïeb. Qui nous rappelle les trois fondements sur lesquels repose la croyance des gens de la Sunna dans le domaine des noms et attributs. Les trois fondements que l'on a mentionnés il y a à peu près quoi, 2-3 heures. Allah Azza wa Jal, il se connaît mieux que n'importe qui. Non. Donc que tu reconnaisses qu'Allah subhanahu wa ta'ala est plus savant de lui-même que toi. Que personne n'est plus savant d'Allah qu'Allah. Ouais. Ça? Deuxième? Que celui qui connaît le mieux Allah, c'est le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Voilà. Que parmi les créatures, nul n'est plus savante que le prophète sallallahu alayhi wa sallam vis-à-vis d'Allah tabaraka wa ta'ala. Et troisième, troisième c'est quoi les frères? Ici-bas on ne verra pas Allah. Oui. Ici-bas on ne verra pas Allah. Uh-huh. Quand on ne s'avance pas, il ressemble à ça ou ça ou ça. Ouais. Pourquoi? Parce que donc c'est... On s'en tient au texte. Voilà. Parce que c'est une connaissance que l'on peut détenir que par la révélation. Il l'a bilwahi, que par la révélation. C'est ça les trois fondements. Premier fondement, nul n'est plus savant d'Allah qu'Allah lui-même. Deuxième, nul n'est plus savant parmi les créatures d'Allah que le prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Et troisième, vu qu'on n'a pas vu Allah et vu qu'on ne le verra pas, fait donia, on ne peut donner le comment de ces attributs-là ou s'avancer devant Allah tabaraka wa ta'ala ou le messager sallallahu alayhi wa sallam, car nous n'avons pas de révélation. La révélation, qad inqata, ça y est, elle s'est interrompue après la mort du prophète sallallahu alayhi wa sallam. طيب اذا الناظم رحمه الله هنا يثبت نزول الله عز وجل على وجه يليق به جل وعلا. وأهل سنة في النزول يحترزون من أمرين، الأول تعطيل النزول ونفيه، والثاني تكييف النزول على القاعدة. ما هي القاعدة؟ إثبات بلا تمثيل وتنزيه بلا تعطيل. هذه قاعدتنا، إثبات بلا تمثيل وتنزيه بلا تعطيل. دونك لو بواتيسي رحمه الله ابن أبي داود رحمه الله il affirme donc cet attribut pour Allah qui est la descente, d'une descente qui est spécifique à sa majesté, qui est propre à Allah et à sa grandeur, subhanahu wa ta'ala. Et donc les gens de la sunna, qu'Allah fasse, qu'on fasse partie de eux,
concernant la descente d'Allah tabarak wa ta'ala, il se préserve de tomber dans deux choses. Nous devons nous préserver de tomber dans deux égarements. Le premier égarement, c'est quoi? C'est le fait de renier la descente. Tarder le nuzul. Voyez, on doit tout faire pour ne jamais tomber dans le fait de renier la descente. Le prophète, il a dit, sallallahu alayhi wa sallam, yanzilu rabbuna, naqul yanzilu rabbuna. Notre Seigneur descend. En aucun cas, on doit renier la parole du prophète, alayhi salatu wassalam. Deuxièmement, takif al-nuzul. La chose dans laquelle on n'a pas le droit de tomber également, c'est le fait de donner un comment à la descente et de décrire comment est la descente d'Allah tabarak wa ta'ala durant le dernier tiers de la nuit. Pourquoi? Car on ne l'a pas vu. Car Allah tabarak wa ta'ala ne nous a pas donné la description de sa descente. Ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas de comment. Il y a un comment, mais ce comment, on ne le connaît pas. Donc, vu que tu ne le connais pas, tu n'as pas le droit de donner un comment en sortant cela de ta tête ou de ta raison ou de ton imagination, car cela ira à l'encontre totalement de la réalité. Car Allah a dit, laysa kamithlihi shay, rien ne lui ressemble. Et vu que rien ne lui ressemble, sache que tout ce que tu connais n'est pas Allah tabarak wa ta'ala et n'a aucun point commun avec Allah subhanahu wa ta'ala. C'est clair, les frères? Et c'est pour cela que la règle que tu dois apprendre et mémoriser, c'est ithbatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'dil. Affirmation sans faire ressembler Allah. D'accord? On doit affirmer sans faire d'anthropomorphisme, sans faire ressembler Allah aux créatures. Mais on doit en même temps éloigner d'Allah tabarak wa ta'ala tout ce qui ne lui sied pas. D'accord? Tout ce qui n'est pas propre à Allah subhanahu wa ta'ala, sans faire de quoi? De ta'atil, sans renier ce qu'Allah tabarak wa ta'ala il a affirmé pour lui-même. Voyez, nous disons qu'Allah tabarak wa ta'ala n'a aucun défaut, nous disons qu'Allah subhanahu wa ta'ala n'a aucune ressemblance aux créatures, mais sans pour autant renier ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala s'est attribué pour lui-même. Voyez, c'est la qa'ida. Alors, إذا قلنا أن الله عز وجل ينزل بذاته، فهل ذلك يدخل في باب أننا سألنا عن الكيف؟ هذه العبارة ينزل ربنا بذاته في الحقيقة لم ترد في النصوص. كل معلومات لم ترد في النصوص، فعلينا أن لا نتجاوز النصوص. قال صلى الله عليه وسلم ينزل ربنا إلى سماء الدنيا، نقول ينزل ربنا إلى سماء الدنيا ولا نتجاوز ذلك، لكن نعتقد أن هذا النزول نزول حقيقي ليس مجازا، نزول حقيقي. يعني الكيف مجهول؟ الكيف مجهول، كما قال ابن مالك رحمه الله تعالى عندما سئل استواء العرش. نعم، الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ غضب الإمام، غضب، قال الاستواء معلوم، أي معنى الاستواء في اللغة العرب معلوم، لكن الكيف مجهول. الكيف مجهول، والإيمان به واجب، إن الله قال الرحمن على العرش استوى، وسؤال عنه بدعة. لا تسأل. هل سأل عن ذلك الصحابة؟ وهل أنت أحرص منهم في هذا الباب؟ لا أبدا. Donc, on doit croire à la descente d'Allah tabarak wa ta'ala, d'une descente véritable. Une descente, c'est pas une métaphore. C'est pas une métaphore. C'est une descente. Mais une descente propre à lui, subhanahu wa ta'ala. Taïe. Maintenant, le comment? Allahu a'lam. Comment Allah y descend? Allahu a'lam. On n'en sait rien. Et on applique cette qa'ida pour tous les attributs d'Allah.
Allah il est mustawin ala arshih. C'est-à-dire il est élevé sur son trône, il est établi sur son trône. Allah il a dit. Quand l'imam Malik rahimahullah ta'ala lui a demandé comment Allah s'est établi sur son trône, comment Allah il s'est élevé sur son trône, on l'a interrogé sur le comment. On ne l'a pas interrogé sur le sens, parce que le sens il est connu chez les Arabes. Le sens il est connu chez les Arabes. Et à cette époque-là, Alhamdulillah, c'était calé en langue arabe. Donc il a demandé sur le comment. Et même il s'est mis en colère, il s'est énervé. Et il lui a dit, le sens de l'istiwa, il est connu. Et on connaît tout ce que ça veut dire istiwa. Istawa, bima'na btafa'a wa ala. Être élevé. Maintenant, al-kayf majhoul. Aw ghayru ma'loum fi riwaya. Asah. Il n'est pas connu. Mais le fait d'y croire, ouais, c'est obligatoire, tu dois y croire. Tu dois y croire. Du moment où Allah il le dit, tu dois y croire. Et quatrièmement, le fait d'interroger sur le comment, c'est une innovation. Est-ce que les Sahaba, ils ont demandé sur ça? Est-ce qu'ils ont posé la question à la meilleure des créatures, sallallahu alayhi wa sallam? Ils n'ont pas posé la question. Est-ce que tu es plus avide de connaissance et de connaître Allah que les Sahaba, radiyallahu anhum? N'ont pas posé la question car pour eux c'était quelque chose de très clair. Allah, il est élevé sur son trône, il est élevé sur son trône. Et ils savaient qu'ils ne pouvaient en aucun cas imaginer quoi que ce soit par rapport à Allah. Car Allah ne ressemble pas à ses créatures. Et si Allah subhanahu wa ta'ala ne nous a pas décrit comment sont ses attributs, c'est que nous n'avons pas besoin de le savoir. Tout ce dont on a besoin de savoir, c'est qu'est-ce qu'il faut faire pour satisfaire Allah. Qu'est-ce qu'il faut faire pour se prémunir du châtiment d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est ça qui nous intéresse, nous. C'est ça. Et tout faire pour voir Allah tabarak wa ta'ala yawm al-qiyamah, au paradis. C'est ça qui nous intéresse. Comment ceci, comment cela? Pourquoi? Est-ce que les salafs, ils ont fait? Est-ce que les sahaba, ils ont cherché à savoir le comment, etc. etc. طيب فقال المؤلف قل الخطاب لصاحب السنة والعقيدة السليمة أي قل ذلك غير متردد ولا مرتاب بل قله مؤمنا موقنا لأن هذه الكلمة قالها النبي صلى الله عليه وسلم في غير ما مجلس فإذا قلت ذلك لم تزد على أن قلت مثل ما قال النبي صلى الله عليه وسلم ولم تزد على أن آمنت بما آمن به النبي صلى الله عليه وسلم. Donc il dit l'auteur ici رحمه الله تعالى il dit قل dit. Donc là il s'adresse à qui? Il s'adresse à صاحب السنة, le partisan de la sunna, les gens de la sunna qui ont une croyance saine. Il lui dit. C'est-à-dire, sans doute, sans avoir le moindre doute, sans avoir la moindre hésitation ou le moindre soupçon. Au contraire, il faut que tu dises cela en étant un vrai croyant, en ayant la croyance ferme, ferme, en ayant la certitude de cette parole que le prophète a prononcée. Sallallahu alayhi wa sallam, et on a dit plus d'une fois. Plus d'une fois. Ce hadith, Yanzilu Rabbuna ila sama'i dunya. Combien de compagnons et de frères l'ont rapporté ce hadith? 28 compagnons. 28 compagnons ont rapporté ce hadith avec ces mêmes mots. Yanzilu Rabbuna ila sama'i dunya. Fi thuluthi al-layl al-akhir. Le hadith, pas un seul n'a dit Yanzilu Mulku Rabbina. Pas un seul n'a dit le royaume de notre Seigneur descend. Comme disent Ha'ul al-Mu'addila.
seul. Taïeb, et donc c'est pour ça, dire ce qu'a dit le prophète et n'aie pas honte. Comment peux-tu avoir honte de dire ce qu'a dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam et de croire en ce qu'a dit le prophète alayhi salatu wa sallam? Taïeb? Puis dit le cheikh, car si tu dis ce qu'a dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam, eh bien tu n'auras rien inventé et tu n'auras rien à te reprocher. Qu'est-ce que tu risques? Qu'est-ce que tu risques à part d'être récompensé par Allah tabarak wa ta'ala d'avoir suivi ton prophète alayhi salatu wa sallam? Tu n'auras rien ajouté. Au contraire, tu n'auras fait que croire en ce qu'a cru le prophète alayhi salatu wa sallam. Wa khlas, al-amr. Al-amr sahl. لمن وفقه الله جل وعلا. وهذا البيت اشتمل على الأصلين، ففي قوله ينزل الجبار في كل ليلة احتراز من التعطيل. Donc ce vers du poète رحمه الله تعالى il renferme deux fondements. Voyez. Donc dans sa parole ينزل الجبار est dit le contraignant descend chaque nuit. Le contraignant descend chaque nuit. Quand il dit ça, il t'informe qu'il n'est pas dans un ta'atil, qu'il n'est pas dans la négation. D'accord? Comme on a dit tout à l'heure, il faut que l'on se préserve de deux choses. De tomber dans la négation de la descente et dans le fait de chercher comment descend Allah subhanahu wa ta'ala. Donc là, il dit le contraignant descend chaque nuit. Là, c'est pour dire qu'il n'est pas dans le ta'dil, dans la négation. Et juste après, il dit quoi? Bila kaif. Bila kaif. C'est-à-dire, et sans que tu saches le comment. Et là, il te dit, t'informe qu'il n'est pas non plus dans le comment. Il ne sait pas le comment et il n'a pas à chercher, il n'a pas à demander. Là. Voilà, les frères, c'est clair? Ou pas? Alhamdulillah. Al-Hadith, sahatuhum. أو صحته عفوا مقطوع بها وصراحته لا خفاء ولا غبش فيها لكن أورد عليه إشكالات منها أنه معارض لنصوص أحاديث العلو حيث قالوا إن حديث النزول ينافي صفة العلو لله سبحانه وتعالى والعكس هو الصحيح في الحقيقة العكس صحيح فقد استدل به شيخ الإسلام رحمه الله تعالى والذهبي وغيرهما على العلو لله أي استدل أهل العلم وأهل السنة بهذا الحديث ينزل ربنا إلى سماء الدنيا على إثبات العلو لله يقولون إن هذا الحديث دليل على علو الله تبارك وتعالى لماذا؟ لأن الذي ينزل هو الذي في جهة العلو الذي ينزل هو الذي في جهة العلو فعكسوا عليهم دعواهم donc le hadith hein, ce hadith du prophète sallallahu alayhi wa sallam qui a été rapporté par 28 compagnons on l'a dit son authenticité elle est sans aucune ambiguïté c'est un hadith qui est sahih mutawatir ça veut dire qu'il a été rapporté par de nombreuses et nombreuses et nombreuses personnes à chaque niveau de transmission. Et donc, sa clarté, son évidence, eh bien, elle est là, elle est présente. Mais certains lui ont trouvé des chkalettes, des choses qui leur posent problème. Ce hadith leur pose des problèmes dans certains points, dans certaines questions. Parmi elles, ils disent que cela, ce hadith, il contredit les textes
concernant l'élévation d'Allah. Uluwullah, le fait qu'Allah Jalla wa Ala soit au-dessus de son trône et que le trône est au-dessus de toutes les créatures. Et ils n'arrivent pas en fait à lier les deux hadiths. Comment Allah Jalla wa Ala yanzil, il descend, et comment il peut être au-dessus de ces créatures? Hein? Ils te disent donc le hadith de la descente, il contredit l'attribut d'Allah tabarak wa ta'ala qui est al-ulu, l'élévation, le fait qu'il soit en haut, au-dessus. Allez. Mais en vrai, c'est l'inverse. En vrai, c'est l'inverse. Le hadith de la descente est une preuve qu'Allah tabarak wa ta'ala il est en haut. Subhanallah, dans combien de versets Allah Jalla wa Ala, il utilise le verbe anzala, descendre. Anzalna, nous avons descendu. Unzila a été descendu. Ça, c'est des preuves nombreuses sur le fait qu'Allah soit où? En haut. En haut. Comme l'ont évoqué notamment un cheikh d'Islam, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Dahabi et d'autres parmi eux qui ont utilisé ce hadith pour dire justement qu'Allah il est en haut. Et donc en vrai ils ont retourné leur ambiguïté contre eux. Et ça c'est facile. Hada sahl en vérité. Thaniyan, anna thuluth al-akhir min al-layl يتباين ويتفاوت من بلد إلى بلد. الثلث الأخير يتفاوت ويتباين من بلد إلى بلد. يعني ثلث الليل الأخير في فرنسا ليس ثلث الأخير في مثلا الصين أو أمريكا أو طيب يعني ليس في نفس الوقت. طيب فإذا انتهى في بلد بدأ في بلد آخر وهذا معلوم معروف ومقتضاه أنه لا يزال نازلا فزعم هؤلاء أن الله جل وعلا لا يزال نازلا يعني دائما أعوذ بالله. وأوضح شيخ الإسلام رحمه الله تعالى سبب هذه الإيرادات أنهم رأوا أن نزول الخالق نزول الخالق يشبه نزول المخلوق. هذا أولا. هؤلاء قد شبهوا نزول الله سبحانه وتعالى بنزول المخلوق وهو الذي يترتب عليه خلو المكان منه فهم ما توصلوا إلى النفي والتعطيل إلا بعد أن مروا بقنطرة التشبيه في جميع الصفات. وإذا ثبت لنا الخبر وصح وكانت دلالته على مراده صريحة فلا مندوحة من إثباته وإثبات ما يدل عليه فعلى المرء أن يتعرض لهذه النفحات في هذا الوقت المذكور وقت النزول الإلهي الذي ينزل فيه رب إلى سمائه الدنيا ويقول هل من مستغفر فأغفر له. Deuxième ambiguïté que certains ont par rapport à ce hadith, نعم, ils prétendent que le dernier tiers de la nuit, eh bien, il est différent selon les pays et selon le lieu sur Terre, sur la planète. Yani le dernier tiers de la nuit en France n'est pas au même moment que le dernier tiers de la nuit en Chine ou en Afrique du Sud ou en Amérique. Et ça, c'est vrai, c'est connu. Alhamdulillah, on n'est pas sur les mêmes fuseaux horaires. Et ils disent donc que lorsque le dernier tiers de la nuit se termine à un endroit, eh bien, il existe dans un autre endroit.
c'est le dernier tiers dans un autre endroit. C'est vrai, ça. Et que par conséquent, ils arrivent à la conclusion que Allah tabaraka wa ta'ala donc ne cesse d'être en descente. Et par conséquent, vu que c'est tout le temps le tiers de la nuit quelque part sur terre, ça voudrait dire qu'Allah tabaraka wa ta'ala est toujours nazil. H24. Allah, ils vont trop loin. Il dit, Cheikh Islam, rahimahullah ta'ala, il dit que la cause de leur ambiguïté et de leur maux de tête, c'est quoi? C'est que ces gens-là, ils croient que la descente du Créateur est la même que celle de la créature. C'est pour ça qu'ils ont ces problèmes-là. C'est pas la même descente. La descente elle-même n'a pas les mêmes attributs que la descente de la créature. Laïsa ka mithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Rien ne lui ressemble. Ta descente n'est pas comme celle d'Allah tabaraka wa ta'ala. Et donc, ne pense pas que toi, lorsque tu descends d'un endroit, ça veut dire que tu as délaissé cet endroit pour aller dans un autre endroit. Et ça, c'est la descente de la créature, ça. Toi, quand tu descends du troisième étage et quand tu vas au rez-de-chaussée, tu as délaissé le troisième étage et tu vas aller au rez-de-chaussée. Mais ça, c'est ta descente à toi. Ne compare pas. Ne pense pas, ne crois pas qu'Allah tabaraka wa ta'ala, lorsqu'il descend, il délaisse son trône. Comprenez? Ou alors il n'est plus en haut. Non, Allah il est en haut, il descend. Regardez. Et donc, ils sont arrivés à ce genre de conclusion et à la négation que parce qu'ils ont pris, dit les chers, Qantarati Teshbih. Ils ont pris le pont de l'anthropomorphisme. Ils ont pris le pont de la comparaison, de la ressemblance. Il ne fallait pas qu'ils le prennent. Hein? C'est l'autoroute. Allah Mustaad. Taïeb. Et cela concernant tous les attributs. Alors que, il dit les chir, une fois que l'information, le texte, il a été authentifié et il est véridique, il a été rapporté par je ne sais pas combien de compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam, il n'y a plus qu'une seule chose à faire pour toi, c'est de l'affirmer. Cherche pas. Tu dois l'affirmer et tu dois affirmer ce que cela implique. Donc la personne, il dit le shir, elle doit se préserver elle-même de ce genre de pensée ou de raisonnement, voyez, et croire que non, qu'Allah tabaraka wa ta'ala, il descend à ce moment-là que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a informé qui est le dernier tiers de la nuit et que c'est une descente, que c'est une descente divine, une descente divine. Voilà, c'est clair les frères. Et que lorsqu'il descend, Allah il dit Hal min mustaghfirin fa'aghfir lahu. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui demande pardon, je lui pardonne. Et tu dois prendre en compte le dernier tiers de la nuit de là où tu te trouves. C'est pas tu te dis, tu es en plein après-midi, d'accord? Tu es en plein après-midi, mais tu sais que c'est le dernier tiers de la nuit en Finlande. Et tu commences à prier, tu crois qu'Allah va te pardonner, etc. Non, non, c'est le dernier tiers de la nuit de là où tu te trouves, dans le temps présent. Hein? قال جل وعلا في هذا الوقت هل من تائب فأتوب عليه هل من سائل فأعطيه وليس لأحد أن يقول إن فاتني الثلث الأخير بالنسبة لبلدي لأنه مثلا قد نام ولم يستيقظ إلا بعد طلوع الصبح فأنا أدرك الآن الثلث الأخير بالنسبة مثلا للمغرب أو للجزائر مثلا فليس له إلا أن يتعبد بما أمر به وكل مطالب بثلث الأخير بالنسبة له. Donc Allah il dit, est-ce qu'il y a quelqu'un qui demande pardon, je lui pardonne. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui se repent, j'accepte son repentir.
Est-ce qu'il y a quelqu'un qui me demande, je lui donne ce qu'il demande. Hein? Et personne, encore une fois, n'a le droit de dire, par exemple, elle s'est levée après l'heure de soupe, donc elle a raté le dernier tiers de la nuit, et elle dit, c'est pas grave, je sais que c'est le dernier tiers de la nuit au Maroc ou en Algérie. Donc elle va se mettre à prier, à faire des adorations, croyant qu'elle a la récompense de ce dernier tiers de la nuit, mais pas chez lui, au Maroc ou en Afrique ou au Japon ou autre. Voyez, donc nul n'a le droit de faire ça. On se doit d'adorer Allah tabaraka wa ta'ala comme nous l'a appris le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que le prophète il a calculé le dernier tiers de la nuit autre part que là où il était, à la Mecque ou à Médine? Subhanallah. Donc on est tous obligés de prendre en considération le dernier tiers de la nuit du lieu où on se trouve. Wa hadhihi al-ishkalat khatifullah allati taqaddam anna shaykh al-islam qad ajaba anha al-awla an la yuridaha al-insanu ala nafsihi an la yuridaha al-insanu ala nafsihi li'annaha taftahu alayhi abwaban من التساؤلات والوساوس الشيطانية والشكوك والشبهات التي لا يمكن الإجابة عنها إلا بفهم دقيق جدا فأوساط الناس لا يدركون مثل هذه الأمور حتى ولو قرأوها في كتب شيخ الإسلام رحمه الله تعالى. Donc ces ambiguïtés, ces problèmes, ces raisonnements problématiques, na'am, évoqués, Cheikh l'Islam, Ibn Taymiyyah, rahimahullah ta'ala, y a répondu dans ses livres. Pour ceux qui ont la langue arabe, alhamdulillah, ils peuvent les lire. Mais il dit le Cheikh, en vérité, la priorité, le mieux, c'est que la personne ne se pose pas ce genre de questions. Pourquoi se poser ce genre de questions que les sahaba ne se sont pas posées? Pourquoi? Parce que ce genre de questions, ça ouvre les portes à quoi? Aux doutes, aux ambiguïtés, na'am, aux insufflations sataniques, les shaitans qui va justement rentrer et passer par cette porte. Et c'est des questions qui ont des réponses. Bien sûr, ils ont des réponses. Et on en a mentionné quelques-unes de manière vraiment très concise. Mais les savants, ils ont parlé, ils ont détaillé. Mais ces détails, bien sûr, ne peuvent pas être compris, par tout un chacun ou par celui qui n'a pas l'habitude de faire des études ou autre. Voyez, même s'il lit les livres des cheikhs islam, il se peut qu'ils ne comprennent pas en vérité les arguments du Cheikh, rahimahullah ta'ala. Na'am. Fashikh al-Islam, rahimahullah, yaqul, innahu, ay Allah, yanzilu nuzulan yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, wa la yakhlu minhu al-arsh. Hadhihi aqidatuna. Allah yanzil nuzulan يليق بجلاله وعظمته ولا يخلو منه العرش وخلاص. فقطع الطريق على من قال إنه لا يزال نازلا لأن ثلث الليل الأخير من الليل تفاوت من بلد إلى بلد. Pour faire simple, qu'est-ce qu'il dit Cheikh l'Islam rahimahullah? Il dit Allah subhanahu wa ta'ala, il descend d'une descente propre à sa majesté, propre à sa grandeur. Et il ne délaisse pas son trône. Et son trône n'est pas délaissé. C'est ça que tu dois croire. Il descend d'une descente propre à Allah, subhanahu wa ta'ala. Et son trône, il n'est pas délaissé. Allah, il dit, il est mustawin al-arsh. Il est élevé sur son trône et il descend. Et ainsi, tu vas fermer, tu vas obstruer le chemin.
tu vas fermer la porte à ces choses, notamment au fait de dire qu'Allah il est tout le temps en descente ou là, ce genre de choses. Taïeb. قال ابن قيم رحمه الله وإن عصر على فهمك اجتماع الأمرين إذا صعب لفهمك اجتماع الأمرين أي الاستواء على العرش والنزول قال الشيخ فإنه يوضح ذلك معرفة إحاطة الرب وسعته إحاطة الرب وسعته سبحانه وتعالى وأنه أكبر من كل شيء هذا هو الأصل الله جل وعلا أكبر من كل شيء وأن السماوات السبع والأراضين في يده سبحانه وتعالى كخردلة كخردلة في كف العبد وأنه يقبض سماواته السبع بيده سبحانه وتعالى والأراضين باليد الأخرى ثم يهزهن ثم يهزهن فمن هذا شأنه كيف يسعر عليه الدنو ممن يريد الدنو منه وهو على عرشه سبحان الله جميل كلام جميل جدا من كان هذا شأنه كيف يصعب عليه الدنو ممن يريد الدنو منه وهو في نفس الوقت على عرشه السماوات السبع في يده بيده سبحان الله والسماوات مطويات بيمينه مطوية بيمينه سبحانه وتعالى فالمقصود قدس في الله أن مثل هذه الأمور على الإنسان أن يغلقها يغلق أغلقها أو أغلقها على نفسه إغلاقا محكما بحيث لا تتسرب الشبه إلى قلبه فيهلك نسأل الله السلامة العافية Et pour finir, je vais vous citer une parole de l'imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Qui vraiment enlève toute ambiguïté et toute chose. Il dit, rahimahullah ta'ala, si il t'est difficile de concevoir cela, de concevoir qu'Allah tabaraka wa ta'ala, il descend et qu'en même temps, il est au-dessus. Il dit, si il t'est difficile de concevoir qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il descend au dernier tiers de la nuit, et qu'en même temps, il est au-dessus de son arche, de son trône. Il dit, sache que cette question te sera vite dissipée et clarifiée. Quand tu te souviendras et tu te rappelleras de la grandeur et de l'immensité d'Allah subhanahu wa ta'ala, arrête d'imaginer une créature. Arrête d'imaginer Allah Jalla wa Ala à l'échelle de la créature. N'oublie pas qu'Allah Tabaraka wa Ta'ala, il est plus grand que tout. Il est plus grand que tout. N'oublie pas que les sept cieux, as-samawat as-sab'a, les sept cieux et les terres se retrouveront dans la main d'Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dans la main d'Allah, les sept cieux et les terres. T'imagines quoi? T'as oublié ce hadith? Ils seront dans la main d'Allah, tabarak wa ta'ala, comme le petit pois dans ta main. T'as vu un petit pois dans ta main? Une graine de moutarde dans ta main? C'est ça les sept cieux et les terres pour Allah, tabarak wa ta'ala. Qu'est-ce que tu vas imaginer? Qu'est-ce que tu vas opposer le fait qu'Allah il descend et donc il est plus haut sur son trône. Crains Allah. Hassan, c'est clair ou pas? N'oublie pas qu'Allah tabarak wa ta'ala, il va prendre dans sa main, il va saisir dans sa main les sept cieux
et que de son autre main il va saisir les terres et qu'ensuite il va yahuzun, il va les secouer. Allah, il va les secouer. T'as oublié ça? Donc il dit le cheikh Ibn Qayyim rahimahullah, l'imam, il dit quelqu'un comme Allah qui saisira dans sa main les cieux, la terre, etc., etc., comment peut-il être difficile pour toi de concevoir la possibilité qu'il puisse se rapprocher de ses créatures tout en étant sur son trône? Sur son trône. Les sept cieux, les sept et les terres. Comment on est nous par rapport à ça, ces créatures? On n'est rien du tout. Allah Jalla Ala, il peut se rapprocher de toi au dernier tiers de la nuit, tout en étant sur son trône. Afishkel. Donc, c'est pour dire que ces questions ou ces questionnements, l'être humain, il doit impérativement verrouiller cette porte. Il doit la verrouiller. Il n'entre pas dans ces sujets. Comment, pourquoi, est-ce que c'est possible? Il doit fermer. Irlek, à double tour. Pour que aucune ambiguïté ne pénètre dans son cœur. Parce que s'il laisse pénétrer une seule choubha, cette choubha, elle va rester. Et elle va se développer. Et elle va grandir. Et il se peut qu'il finisse comme les Jahmi, Jahmiya, ou les Mu'attila, ou les Sha'ariya. Qu'Allah nous en préserve. Alhamdulillah. Maintenant, il reste 10 minutes. Dans un quart d'heure, un beau quart d'heure. Un quart d'heure? Oui. Alhamdulillah. Wa fi qawlihi rahimahullah, bila kayfa jalla al-wahidu. Bila kayf jalla al-wahidu. Ihtirazun min at-takyif wa fi nafihi li-takyif nafihun li-tamthil. لأن الممثل مكيف ولذا كل ممثل مكيف وليس كل مكيف ممثلا لأن الممثل يقول ينزل الله كنزول المخلوق سبحان الله وهو في الوقت نفسه كيف صفات الله بكيفية صفات المخلوق وليس كل مكيف ممثلا لأن التكييف يكون بتمثيل وقد يكون بلا تمثيل وإنما بتخيل في الذهن. Donc il dit l'auteur ici, rahimahullah ta'ala, sans connaître le comment. Allah descend chaque nuit sans que l'on sache comment. Sans que l'on sache comment. Hein? Magnifié soit l'unique et très loué. Donc il dit ça pour, nous avons dit, nous dire qu'il n'est pas dans la seconde erreur qui est le fait de donner un comment ou de prétendre savoir le comment de la descente d'Allah tabaraka wa ta'ala. Non. Et lorsque il renie le comment, il renie en même temps l'anthropomorphisme. En même temps, il te fait comprendre qu'Allah tabaraka wa ta'ala, eh bien, en aucun cas, sa descente, elle ressemble à la descente des créatures. Parce que sinon, il saurait le comment. Si sa descente serait identique à celle des créatures, on saurait comment. Mais vu qu'on ne sait pas comment, en même temps, ça sous-entend qu'Allah ne descend pas comme nous. Parce que celui qui tombe dans l'anthropomorphisme, il est tombé également dans le tekif, dans le comment. Forcément, celui qui fait ressembler Allah aux créatures, c'est qu'il a donné un comment, une description. C'est pour ça que nous disons que tout anthropomorphiste, eh bien, c'est un mukayif. C'est quelqu'un qui a donné un comment à l'attribut d'Allah tabaraka wa ta'ala. Mais tout mukayif n'est pas mumathil. Mais tous ceux qui donnent un comment à Allah tabaraka wa ta'ala,
ne sont pas forcément des anthropomorphistes. Je vais expliquer, inshallah. Parce que celui qui a fait ressembler Allah aux créatures, l'anthropomorphiste, il dit, par exemple, qu'Allah Jalla wa Ala, il descend comme descend la créature. C'est lui l'anthropomorphiste. Il a dit, la descente d'Allah, elle est comme la descente de la créature. Voyez ? Et donc, lui, il a fait ressembler Allah à la créature, et donc il a donné un comment ? Forcément. C'est pour ça que l'on dit, tous ceux qui font de l'anthropomorphisme, ils ont donné un comment ? Kullu mumathil mukayyif. Hada wadih. C'est bon les frères ? Mais l'inverse n'est pas forcément vrai. L'inverse n'est pas forcément vrai. C'est pas parce que tu as donné un comment à la descente d'Allah tabarak wa ta'ala que tu l'as fait ressembler à la créature. Pourquoi ? Parce qu'il se peut que tu aies donné un comment sorti de ton imagination et qui n'est pas forcément assimilé à une créature que tu connais. Mais tu donnes un comment, tu dis Allah il descend comme ci, comme ça, sans forcément le comparer à une créature. Vous comprenez ? Mais il se peut aussi que la personne donne un comment en le faisant ressembler à la descente d'une créature, en disant Allah il descend, comment je descends ? Voilà, comment je descends d'un étage ou autre. Allah al-Musta'an. ولهذا نقول كل ممثل مكيف وليس مكيف وليس كل مكيف ممثلا بلا كيف مراد الناظم بهذا القول أي بلا كيف معلوم بلا كيف معلوم لنا لا نعلم كيفيته كيفية نزول الله سبحانه وتعالى هذا المقصود المقصود لا بلا كيف معلوم عندنا فهو نفي لعلمنا بالكيفية وليس نفيا للكيفية هذا مهم هذا نفي لعلمنا نحن بالكيفية ليس نفيا بالكيفية الكيفية موجودة لكن علمنا بها ننفيها وننفيه لأن ما لا كيفية له لا وجود له ما لا كيفية له لا وجود له هذا يسمى عدما هذا عدم العدم لا كيفية له فإن صفات الله لها كيفية الله أعلم بها ولذا قال الإمام مالك رحمه الله والكيف مجهول والكيف مجهول وفي رواية أصح والكيف غير والكيف غير معقول ولم يقل الكيف معدوم لم يقل الإمام مالك الكيف معدوم قال الكيف غير معقول أو مجهول c'est pas pareil puis dit رحمه الله تعالى بلا كيف sans comment donc ici là l'intention de l'auteur lorsqu'il dit بلا كيف sans comment, c'est-à-dire sans un comment connu de nous. Sans un comment connu de nous. Donc c'est une négation de la part de l'auteur, à l'égard de notre connaissance du comment de la descente. Ce n'est pas une négation du comment lui-même. Il y a un comment. Donc ici, il ne renie pas le comment. Il renie notre connaissance de ce comment. Comprenez les frères ? Donc, il faut comprendre cela. Parce qu'il dit les chers, ceux qui n'ont pas de comment, ben, n'existe pas. Forcément, une chose qui existe, c'est qu'elle a un comment. Non, c'est le néant, sinon, c'est l'inexistence. L'inexistence n'a pas de comment, car ça n'existe pas. Mais une chose, du moment où elle existe, c'est qu'elle a un comment. Abou Bakr, tu suis ou là ? Une chose qui existe, c'est qu'elle a un comment. Je rigole. Une chose qui n'a pas de comment n'existe pas. Donc les attributs d'Allah tabarak wa ta'ala ont un comment qu'Allah, bien sûr, sait et dont il est plus savant.
dont il est plus savant. Car Allah est plus savant de lui-même que nous. Et c'est pour cela que l'imam Malik, lorsqu'il a posé la question par rapport à l'istiwa, l'élévation, il a dit Al-kayfu majhoul. Le comment, il est ignoré. Il est inconnu. Il est méconnu. Et il n'est pas. On ne peut pas le concevoir ou l'imaginer. Donc il n'a pas dit Al-kayf ma'doum. Il n'a pas dit le comment n'existe pas. Parce que s'il n'y avait pas de comment, il aurait dit le comment n'existe pas. Il n'a pas dit ça. Il a dit le comment n'est pas connu. Ça veut dire qu'il existe, mais que tu ne le connais pas. C'est clair, les frères ? Alhamdulillah. Wal-ilmu bi-kayfiyyati sifat far'un an-il-ilmi bi-kayfiyyati dhat. Fa-idha qala al-jahmiyyu kayfa yanzilu rabbuna ila samai dunya qul kayfa huwa fi dhatihi. Et kayfa huwa fi dhatihi. فإذا قال أنا لا أعلم كيفيته سبحانه وتعالى فقيل له ونحن لا نعلم كيفية نزوله سبحانه وتعالى ها؟ إذا قال الجهمي لك كيف ينزل ربنا إلى سماء الدنيا فقل له كيف هو في ذاته يعني كيف ذات الله سبحانه وتعالى اشرح لي كيف ذات الله فسيقول أنا لا أعلم كيفية ذات الله سبحانه وتعالى فأنت قل له ونحن لا نعلم كيفية نزوله سبحانه وتعالى إذ العلم بكيفية الصفة يستلزم العلم بكيفية الموصوف وهو فرع له Et la connaissance du comment des attributs d'Allah subhanahu wa ta'ala, cette connaissance, c'est une des branches de la connaissance de l'essence même d'Allah subhanahu wa ta'ala. De l'essence d'Allah, de l'être d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc si le Jahmi, il te dit, hein, pour te mettre des shubuhat dans le cœur, il te dit comment... Comment notre Seigneur il descend au ciel de la terre, dis-lui. Et comment est Allah? Comment est l'entité d'Allah subhanahu wa ta'ala? Est-ce que tu sais comment? Lui te dira, je ne sais pas. Je ne sais pas comment est l'entité, l'être d'Allah, l'entité d'Allah, l'essence d'Allah, je ne le connais pas. Alors dis-lui, eh bien nous non plus, on ne connaît pas le comment de sa descente. Nous non plus. Vu qu'on ne connaît pas l'entité, l'essence d'Allah subhanahu wa ta'ala, nous ne connaissons pas non plus le comment de sa descente. Parce que ces deux questions sont liées. Ces deux questions sont liées. Taïeb ? Car la connaissance du comment de l'attribut implique forcément que tu connaisses celui la descente. Non. La connaissance de la descente, justement, ou de l'attribut, implique forcément que tu connaisses celui qui en est attribué. Al-Mawsouf. Allah subhanahu wa ta'ala. Pour savoir comment descend une créature, il faut que tu connaisses la créature. Comment descend le singe, comment descend le serpent, comment descend l'être humain. Pour que tu le saches, pour que tu connaisses la créature. Si tu connais le serpent, tu sauras comment il descend le serpent. Donc si tu veux connaître comment il descend Allah subhanahu wa ta'ala, il faut que tu connaisses Allah subhanahu wa ta'ala dans son être, dans son entité. Et vu que tu ne connais pas cela, tu ne peux pas connaître le comment de sa descente. Et donc le fait de connaître l'attribut est une des branches de la connaissance d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est clair les frères? C'est là? Quatre minutes. Pareil. De toute façon, ça sonne, non? Il n'y a pas une sonnerie? فأهل السنة يقولون ينزل الله إلى السماء الدنيا كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يكيفون ولا يجعلون لصفات الله
كيفية ككيفية المخلوق ولا كيفية يتخيلونها في الذهن. والمعطلة الذين نفوا النزول إنما نفوه بعد التكييف لأنه قد استقر في أذهانهم النزول الذي في المخلوق، وهذا الذي فهموه في عقولهم ظنوا أن أهل سنة يثبتونه فرموهم بالتشبيه. Donc les gens de la sunna, ils disent qu'Allah tabarak wa ta'ala descend au ciel le plus bas comme l'a informé le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, et il ne donne aucun comment, aucune description du comment, et il ne donne pas également de ressemblance à l'attribut d'Allah tabarak wa ta'ala par rapport aux attributs des créatures, et ni de comment imaginer. Donc ni ils font ressembler à Allah tabarak wa ta'ala, ni ils imaginent quelque chose yani, qui n'existe pas chez les créatures, mais quelque chose qu'ils imaginent dans sa tête. Non. Ni l'un ni l'autre. Car al-mu'attila, ceux qui ont renié la descente d'Allah tabarak wa ta'ala, ils ne l'ont renié qu'après avoir imaginé. Qu'après avoir imaginé. C'est ça qu'on a dit, ils tombent dans le takif deux fois. Une fois en imaginant, ils ont renié, et en reniant, ils l'ont comparé à au néant, al-ma'dumat. Et également parce que dans leur esprit, ils ont toujours cette, dans leur esprit, la descente de la créature. Dans la descente de la créature, et c'est pour cela que cette mauvaise compréhension, eh bien, les a menés à accuser les gens de la sunna, eh bien, d'anthropomorphisme. D'anthropomorphisme. Ils disent que les gens de la sunna, hein, ont fait ressembler Allah tabarak wa ta'ala aux créatures. وبعضهم افترى على شيخ الإسلام أنه نزل على عن المنبر، أنه نزل عن المنبر وقال ينزل الله كنزولي هذا. ذكر ذلك ابن بطوطة في رحلتي، وهذا كذب، وهذا كذب وافتراء عليه رحمه الله تعالى، لأنه كان في السجن في الوقت الذي مر فيه ابن بطوطة. يعني في هذا الوقت كان شيخ الإسلام رحمه الله تعالى في السجن في دمشق. أذن أذن تفضل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد
إذن هذا الرجل ابن بطوطة زعم أن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى نزل عن منبره وقال ينزل الله كنزول هذا، وهذا كذب وافتراء عليه، لأن شيخ الإسلام في هذا الوقت كان في سجن بدمشق، والذي يريد أن يعرف عقيدة الشيخ رحمه الله يقرأ كتابه شرح حديث النزول، وقد قرر فيه إبطال تشبيه نزول الله سبحانه وتعالى بنزول المخلوقين في مواضع عديدة، والذي دفع هؤلاء إلى هذا الافتراء على شيخ الإسلام رحمه الله وغيره هو أنهم لم يفهموا من النزول إلا نزول المخلوق، ولما رأوا أهل سنة يثبتون أو لما رأوا أهل سنة يثبتون هذا النزول وصفوهم بالتشبيه وحاشاهم من التشبيه. Certains ont forgé un mensonge à l'encontre de Cheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Et ils prétendent qu'un jour, Cheikh Islam, il est descendu de son mimbar et il a dit « Allah, il descend comme moi je descends. » Ça, c'est une phrase que l'on trouve dans le livre de Ibn Battuta, qui décrit un de ses voyages à Dimashq. C'est où Dimashq, je crois? En Syrie. Damas. Mais ceci est un mensonge flagrant, bien sûr, car Cheikh Islam, à ce moment-là, était en prison. Il était en prison à Damas. Et en plus, celui qui désire connaître la croyance de Cheikh Islam n'a qu'à lire son livre qui est Sharh Hadith al-Nuzul, l'explication du hadith de la descente d'Allah tabarak wa ta'ala, dans lequel, à plusieurs endroits, eh bien, il justement réfute al-tashbih, l'anthropomorphisme vis-à-vis de la descente d'Allah tabarak wa ta'ala. Et ce qui les a poussés à ces gens-là à mentir sur le shirk de l'islam, c'est pour bien sûr accréditer leur croyance. Ils sont prêts à tout car ils n'ont ni texte coranique, ils n'ont ni hadith, ils n'ont ni parole de sahaba, ils n'ont ni parole de tabi'in, ils n'ont rien. Donc qu'est-ce qu'ils font? Ils vont mentir. Ils vont dire Cheikh l'Islam il a dit. Ils vont dire Imam Bukhari il a dit, Imam Muslim il a dit. Et quand tu lui dis ramène, ramène. Tu ne le vois plus et son téléphone il est sur répondeur. Donc ils n'ont pas compris ça. Car ils n'ont conçu la descente d'Allah tabarak wa ta'ala que comme une descente de la créature. Et lorsqu'ils ont vu les gens de la sunna affirmer la descente, eh bien ils nous ont accusés d'être des mushabbihin, des gens qui ont fait ressembler Allah tabarak wa ta'ala aux créatures. Mais bien sûr, ils sont vraiment très très éloignés de cela. Car Allah tabaraka wa ta'ala dit « Laysa kamithlihi shay wa huwa sami'un basir » Rien ne lui ressemble, mais c'est lui al-sami' et c'est lui al-basir. « Anta sami' wa anta basir » Voyez ? Donc ici, Allah jalla wa ala, il a réfuté les deux groupes égarés. Lorsqu'il dit « Laysa kamithlihi shay » Allah jalla wa ala, il réfute et répond à ceux qui ont fait ressembler Allah tabaraka wa ta'ala aux créatures, et en disant wa huwa sami'ul basir, il répond à ceux qui rejettent les attributs d'Allah tabaraka wa ta'ala, les noms d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est clair les frères? Alhamdulillah. Natawaqqafu huna insha Allah ta'ala. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana وأن يفقهنا في دينه سبحانه وتعالى هذا والعلم عند الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.